Jodoh dipar kaham hingke cheng tabuk shooting khana phaija ketal film ni mungkha kisa hamza ka kina rok abno nugi manai September rogo nugi manai norok mohlai yago gai kina rok je o channel o subscribe khaija rok norok khaina baidi subscribe like share jotono khaina baidi norok ge takaisa ko chini o film release ongna sikang takaisa film ko darani no bini film kuthini sampli abo release ongna norok abono bo nainani tapok asungna hambai. Hai bai rong norok jotonon hambai nong kaisa ketal tongthomung khobar jeng ketal toke tabuk khailai tongo kisa hamjaka hnai nong rok naithokjakgani kha khaio nong hamjak mungbai se chwngba asuk jora phaima ba chwngno full support khai tongdi chwng nong bagui teibo toke amhai kaham tuibi mana bagui eta kaisa koimung kuthini sampli abogo kisa hamjak hingke swkang phaiya no hai uansukgo shooting paijak editing rok choli tongkho arbo norok naina tapokdi jotono kha baksa khe thangui nailai no nong hamjak mungbai chwngbo tongo ba norok haikhe chwngno full support khai tongdi eta kaisa koimung Sukham Film Production channel o norok nugui manai haikhe o channel o je ketal phainai rok subscribe khaina di like khaidi share khaidi nongni bagui chwng tei kaham content rok tui manna bagui film rok tui manna bagui norok chwngno full support khai tongo.